mwaramutse neza nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu aho muherereye hose hirya no hino ku isi turabaramukije ndetse tunabaha ikaze abatwumviriza muherereye hirya no hino turabahaye ikaze abatwumviriza nga kuri ino mbonesha kuri ya channel ya Abarundi News TV mbonesha kuri Inkuru dende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agezweho aravugwa mu bigendanye n'umutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turabaha ikaze muri kano gatondo ko kuri uyu wa gatandatu turi kwigerekezo rya 12 ukwezi kwa gitugutu umwaka wa 2024. Turabaha ikaze rero kugira ngo turabira hamwe amakuru azindutse aravugwa amakuru agezweho muri kano gatondo aho twibanda ku idonido ry'amakuru agezweho aravugwa muri politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Twibanda kandi ku makuru agezweho aravugwa haba mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi. Ndabaha ikaze mwese rero ingingo nkuru tugiye kugorokaho muri kino kiganiro cyacu cy'uno mwanya. Muri kino gihugu cyacu c'u Burundi by'umwariko inama iriko iraba by'umwariko ikomakomeye cyane iriko irahuza abashikiranganje n'abandi bayobozi bagiye batandukanye cyane cyane by'umwariko baba ababarizwa mu by'umutekano abajejwe amagara ndetse abajejwe indero ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ibikomeje kugenda biratangazwa ndetse ibikomeje kugenda bigaragara birerekana ndetse bikanagaragaza neza yuko by'umwariko Uburundi bukomeje kugenda bufata ingingo yo kwagura ibikorwa byabwo bigendanye no kurinda umutekano ndetse no gukora ibishoboka byose muri rusange. Amakuru yihuta aravuga ko inzego z'umutekano z'u Burundi zikomeze kunoza umugambi wo kugira ngo zizobashe kuba zo kwinjira ku butaka bw'u Rwanda mu nyuma yo kugira ngo by'umwariko ngo zibashe kuba zo kwihorera. Haramaze iminsi haravugwa amakuru agendanye na operation yabaye mu Kibira. Iyo operation ikaba yaraje kugenda ibaga akasamutwe ndetse abatari bakeya bakaba baraje kugenda bayigaruka ku buryo bukomeye cyane, yemwe bakaba baraje kugenda by'umwariko banayitindaho cyane, ariko kandi ntibaza kugira by'umwariko amakuru ahagije bayivugaho. Ariko kandi inama imaze iminsi iraba cyane nk'inama yabaye ku munsi w'ejo yaje kugaragaramo ibikorwa bigendanye by'umwariko no kuba Uburundi bushobora kuba bushaka kuzihorera, aho bwaje kugenda burakeka ko hazaba operation zakozwe n'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda, mu gihe bisanzwe bizwi ko rero icyo gihugu c'ababanyi c'u Rwanda ari kimwe mu bihugu bikomakomeye cyane bifise igisoda, ari kimwe mu bihugu bikomakomeye bifise by'umwariko ubutasi buhambaye ku buryo by'umwariko kugira ngo bashe kuba uwo bategurira ikintu kibi cyane bigoranye ndetse bitanakunda. N'u Rwanda rwashyize imbaraga ndetse n'ingufu mu bigendanye no kubaka ibikorwa bya gisoda ndetse no gutanga ibishoboka byose kugira ngo umutekano w'icyo gihugu bashe kuba womera neza. N'igihugu c'abanyi c'u Rwanda kandi cyanagaragaje neza ko cyifuza kuzakora ibyo ari byo byose bishoboka kugira ngo hatazagira umuntu ari we wese abasha kuba yobasubiza mu bihe banyuzemo. Ni igihugu kandi gushika ubu ngubu bivuga ko ari kimwe mu bihugu bitekanye hano ku isi ndetse by'umwariko akaba ari n'igihugu kiri ku muvuduko w'iterambere ndetse cyanavuze ko ata muntu n'umwe kizosaba uruhushya kugira ngo kibashe kuba cyocunga umutekano. Yemwe cyanasobanuye yuko by'umwariko umuntu ari we wese azagerageza kuba yohungabanya umutekano w'icyo gihugu by'umwariko azahura n'akaga komakomeye cyane, ndetse gushika ubu ngubu batari bakeya bakaba bagaragaza ndetse baranerekana neza yuko by'umwariko Burundi nubwo buri ko burategura izo operation cyangwa burakora iyo bwabaga budashobora kuba bwopfa kwishora ngo burase icyo gihugu. Mu gihe Burundi rero bukomeza kugenda bugaragaza ko buba buriko burikingira ibigendanye n'ibibazo by'umutekano muke bikunze kwibasira icyo gihugu, cyane cyane by'umwariko ibibazo bigendanye by'umwariko n'umuhari wa Tabara ukunze by'umwariko kugaba ibitero nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Amakuru kandi yihuta akomeza kugenda aradushikira canga akomeza kugenda aradusumira by'umwariko amakuru arakomeza kugenda aravuga ko kandi nanone nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi imodoka by'umwariko zitwaye abasoda nagarutseho bapfuye ku munsi w'ejo bapfiriye ku butaka bwa Republika Iharanira Rusange ya Kongo zamaze kwinjira by'umwariko zinyuze mu kibaya cya Rusizi. Nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira abanyagihugu baturiye muri ibyo bice bakaba baje kugenda bagaragaza ndetse banavuga ko by'umwariko bafise amakuru yuko imodoka by'umwariko igikamyo yaje gutwara ibyo biziga. Nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda
aradusumira. Inzego z'umutekano by'umwihariko mu Burundi zirakomeza kugenda ziratakaza iby'umwihariko icyo twakwita nk'abandi basoda benshi, ndetse gushika ubu ngubu hakaba hari ikikango cy'uko Uburundi bushobora kuzobura abasoda, nubwo ariko abandi bariko baragerageza kwitoza kugira ngo bashe kuba bojya mu gisoda. Turagaruka ku makuru agendanye n'abariko barashimutwa hirya no hino ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi, ariko kandi turanagaruka ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa hirya no hino mu isi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu burasirazuba bwo hagati. Iran ku munsi w'ejo nibwo yaje kugenda iratanga gasopo kabutindi, nibwo yaje kugenda iratanga gasopo ya nyuma, by'umwihariko baje kugenda baravuga ko by'umwihariko igihugu icyo ari cyo cyose gishobora kuzifashishwa mu rwego rwo kugira ngo igihugu cya Israel kibashe kuba cyoronka inzira cyangwa cyobona inzira cyo kwifashisha kiranyuramo by'umwihariko cyangwa kiranyuzamo by'umwihariko ibikoresho byacyo cyangwa indege zacyo, ubwo ni ikirere by'umwihariko Iran izogifata nk'igihugu nacyo cyamaze kugenda kirinjira mu ngwano cyangwa kirinjira mu ntambara nk'uko bikomeje kugenda biragaragara cyangwa nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Abatari bakeya rero barakomeza kugenda baragaragaza ko by'umwihariko iyi ngwano nayo ishobora kuzofata igihe kirekire, ndetse hari n'abatajya umunwa mu kugaragaza neza yuko by'umwihariko Iran nayo ifise aho itegeye by'umwihariko icyo gihugu. Cyakora kandi hari amakuru avuga ko n'ubundi Israel gifise amahirwe amwe gusa yo kuba yanyuza by'umwihariko indege zayo mu kirere cya Syria, ndetse nk'uko bikomeza kugenda biragaragara, ndetse na Iraq, mu gihe ari bimwe mu bihugu bifise by'umwihariko igisirikare cya nta kigenda ku buryo by'umwihariko badafise ibikoresho by'ubwirinzi byo kurinda ikirere cyabo, ndetse hakiyongeraho kandi kuba icyo gihugu cyabo kidafise ibikoresho, ndetse by'umwihariko kidafise by'umwihariko intumbero, ndetse kidafise n'ibikoresho byohanura izo ndege. Aha rero bavuga ko ariho hashobora kuba ho kwifashishwa by'umwihariko mu kugira ngo indege zibashe kuba zogera mu kirere cya Iran. Ndabaramukije mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, rero abatwumviriza muherereye mu bice bigiye bitandukanye, turabahaye ikaze. Abatwumviriza bari ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga binini, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, ndabahaye ikaze by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Abatwumviriza rero muherere mu bice bigiye bitandukanye, reka twizere ko mumeze neza, by'umwihariko abatwumviriza muherereye by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye imbere ngaha muri kino gihugu cyacu c'u Burundi, ndabifuriza kumererwa neza cyane. Abatwumviriza by'umwihariko bari ku mugabo, bari imbere mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi, mu ntara zigiye zitandukanye, mu makomine agiye atandukanye, twizere ko mumeze neza. Niba ari ubwa mbere ushitse ngaha rero byonda kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu, bane natwe 5/5. Amakuru n'ibiganiro byacu rero reka tuyatangurire ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Mu Burundi harakomeje kubera inama ikomakomeye cyane, by'umwihariko inama iriko irahuza abashikiranganje bagiye batandukanye, baba abindero, umutekano ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, abajejwe amagara ndetse no mu bindi byiciro bigiye bitandukanye. Amakuru yihuta akomeza kugenda radushikira rero by'umwihariko nuko abagendanye n'iby'umutekano bivuga ko aribo baba bafise akazi gakomeye cyane, aribo baba bafise akazi kahatari, mu nyuma y'uko rero by'umwihariko bategerezwa kwiga uburyo bagomba gucunga umutekano, ndetse by'umwihariko n'uburyo bashobora guhangana na operation nyinshi zikomeje kugenda ziribasira abasoda babo, ariko by'umwihariko akaba atacyo bariko barakoraho nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Gushika ubu ngubu rero by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa se amakuru akomeza kugenda aradusumira, nuko by'umwihariko bamwe mu bantu bakomeza kugenda baribonekeza by'umwihariko mu bibazo bigendanye by'umwihariko n'umutekano muke, ibintu bikomeza kugenda bigaragara ari ibintu biteye ubwoba, ndetse bakabaje kugenda baragaragaza ko by'umwihariko bifuza ndetse bariko baranategura operation zishobora kuzihorera muri rusange, nk'uko by'umwihariko ku munsi w'ejo baje kugenda barabigarukaho, ndetse by'umwihariko bakanatangaza neza yuko by'umwihariko hariko harategurwa operation ndetse n'abasoda benshi
nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi ntibariye umunwa mu kugaragaza ndetse by'umwihariko no kwerekana neza yuko mu gihe byoba ngombwa by'umwihariko igihugu cabo cyangwa igisoda cabo gishobora kuzofata ingingo yo kwinjira ku butaka bw'icyo gihugu c'abanyi kugira ngo babashe kuba botanga gasopo cyangwa se babashe kuba bojya gufatirayo abariko baragerageza by'umwihariko guhangana n'ikibazo n'abariko baragerageza kuza by'umwihariko kuza guhangana cyangwa guteza umutekano muke u Burundi. Ni ingingo nyinshi cyane zigiye zitandukanye, yemwe baranagarutse ku bigendanye no kongerera ingufu abasanzwe barabarizwa ku butaka bwa Kongo mu nyuma y'iko rero bakomeje kugenda barapfa. Bivuga ko baje kwiga ku bigendanye n'impamvu ziriko ziratuma baratakaza umubare munini w'abasoda, maze bafashe ingingo yo kubahereza ibikoresho bigiye bitandukanye bya gisoda bigezweho, ndetse baniyemeje ko bagomba kubahereza ibyo bakeneye byose, haba amahera yabo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, kugira ngo byose bizabashe kubafasha mu gutunganya ndetse no gushyiramo akazi no gukora akazi kabo neza. Lieutenant Colonel Pierre Inkuru rero asanzwe aravugira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusange ndetse n'umutekano, ko yaje kugenda aravuga ko by'umwihariko bafise batayo nyinshi zigiye zitandukanye, zaba izirwanira mu kirere ndetse n'ahandi, ndetse ziteguye kuba zotabara aho rukomeye. Ariko kandi ubwo yari ari kumwe n'umuvugizi w'igisoda c'u Burundi n'abandi bagiye batandukanye, bakaba bararabiye hamwe uburyo by'umwihariko bashobora kuba bokomeza by'umwihariko bagakaza umutekano mu bice bigendanye by'umwihariko no mu mpera cyangwa se no ku mipaka igiye itandukanye. Amakuru akomeza kugenda aradushikira rero cange akomeza kugenda aradusumira nuko inzego z'umutekano nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi bivugwa ko arizo zoba zifise akazi kenshi cyane gakomakomeye cyane, ndetse gushika ubu ngubu abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda bagaragaza ko by'umwihariko batizeye umutekano wabo. Amakuru yihuta rero akomeza kugenda aradushikira cange akomeza kugenda aradusumira, akaba ariko aragaragaza ndetse aranerekana neza yuko by'umwihariko inzego z'umutekano nga muri kino gihugu by'umwihariko zikomeje kugenda by'umwihariko zirahura n'akazi gakomakomeye cyane nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Gushika ubu rero by'umwihariko abatari bakeya barakomeza kugenda bagaragaza ndetse berekana neza yuko by'umwihariko batewe impungenge n'ibigendanye n'umutekano wabo. Ni mu gihe kandi gushika ubu ngo amakuru akomeza kugenda dusumira avuga ko Burundi buriko buragwa mu kaga gakomakomeye cyane, mu nyuma y'uko ku munsi w'ejo nabamenyesheje inkuru by'umwihariko ivuga ko abasoda bashika ku 8 bapfiriye mu bice bigiye bitandukanye nga muri territoire de Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Ni mu centre ya Sake asanzwe ari inkambi ikomakomeye cyane y'ibisoda birwana ku ruhande rwa Kongo. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradushikira cyangwa se akomeza kugenda aradusumira, akaba akomeza kugenda by'umwihariko arashimangira ndetse aranagaragaza ko inzego z'umutekano z'u Burundi zikomeje kugenda zirashegeshwa mu buryo bukomakomeye cyane. Abatari bakeya rero by'umwihariko baragaragaza ndetse bakanerekana by'umwihariko uburyo babangamiwe by'umwihariko n'ibikorwa by'ingabo z'u Burundi ziri muri Kongo, mu nyuma y'uko n'ubundi atamusaruro zirimo ziratanga, yemwe ziriko ziranapfa muri rusange. Burundi bwafashe ingingo rero igendanye no kubongerera ubushobozi, kubahereza abandi basoda bafise by'umwihariko imyimenyerezo ikomakomeye cyane, kubahereza ibikoresho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Ni mu nyuma y'uko rero by'umwihariko bivuga ko ikamyo ivuye kubazana abo basoda by'umwihariko bari bamaze kugenda barapfa, dore ko ari bamwe mu basoda bakomakomeye cyane, bivugwa ko bamaze kugenda barashikanwa nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ndetse gushika ubu ngubu bakaba ari imodoka yabanyujije ku kibaya by'umwihariko cya Rusizi kirahana imbibi n'igihugu cya Kongo by'umwihariko mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Muri iyi nama ikomeje kugenda iraba kandi hariko harabazwa mu bibazo bigiye bitandukanye. Hari uwabajije ati mbega Fabrice yarahawe urusha rwo kubakira ikibanza cyahoramwo rero isoko nkuru ya Bujumbura atamutahe afise ko ariko aregeranya amahera yo mu banyagihugu? Icyo ni ikibazo rero cyabajijwe by'umwihariko umuvugizi wo mu bushikiranganje bujejwe inyubako muri cya kiganiro nyine cy'abavugizi kiriko kirabera i Bururi nk'uko biriko biragenda biratangazwa.
Jani Mukenguruka rero avugira ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo rero inyubako ati ibyo birasanzwe cyane kuko rero by'umwihariko iyo umuntu afise umugambi wose usaba by'umwihariko uburyo arasaba ideni cyangwa se akarondera abandi bantu bakorana uwo mugambi rero ubaka national group rero iriko iregeranya uburyo ibicishije kubo rero bariko barakorana uwo mugambi abariko by'umwihariko baratanga uburyo nuko babona ko by'umwihariko bazokungukira hamwe mu kurangura icyo gikorwa cyo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura. Nayo umuvugizi wa leta y'u Burundi Jerome niyo nzima yongeye ko abarundi bakwiriye kumenyera ko rero akimana kama kaza imvura ihise ati ico kibazo cari by'umwihariko cyarizwe ndetse no mu nama nshikiranganje ikanabona by'umwihariko n'ibicapo byigeme hazo by'umwihariko hubatswe ikanabyemeza ko rero by'umwihariko hakenewe abantu boja ku kivi gutyo rero by'umwihariko ngo icashizwe imbere rero kurusha byose no gukora by'umwihariko ari abarundi nyine bagomba kwitera iteka mu kwiyubakira isoko nkuru ya Bujumbura nkuko biriko biratangazwa. Abakurikiranira hafi ibibera nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi bamwe ntibengemeranya na Fabrice abandi bakavuga ko by'umwihariko kuba Fabrice yarahawe isoko nkuru ya Bujumbura by'umwihariko ari bimwe mu bintu by'umwihariko bigaragaza ko nga muri kino gihugu c'u Burundi hakora ikene wabo ndetse by'umwihariko n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Icyakora usibye kuba yarabajijwe kuri General Major Evariste Ndayishimiye ariwe yaba yaramuhaye by'umwihariko ibikorwa by'umwihariko byo kuba iyo kubakira iyo soko nkuru ya Bujumbura. Hari n'abagaragaza ko uyu Fabrice by'umwihariko asanzwe anafise by'umwihariko ubuhanga ndetse ubumenyi bukomakomeye cyane mu kubaka, aho bivuga ko ari zimwe mu nyubako nyinshi yubatse nga mu Burundi zahagaze neza ndetse zinateye neza nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Twerekeze ku butaka bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo duhere mu ntara Kivu y'Amajyepfo ahabarugwa bariyeri zishika ku bihumbi 4 zitemewe n'amategeko. Bariyeri zirenga ibihumbi 4 rero zaragaragaye mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Komisiyo irasuzuma izo bariyeri by'umwihariko ivuga ko by'umwihariko zashyizweho n'inyeshyamba z'abanyagihugu kandi by'umwihariko zibungwa abunzwe n'abayobozi ba Kongo rero ingabo za polisi abatwara abantu nibo bambere rero by'umwihariko barenganira kuri izo bariyeri. Ata muntu ucika izo bariyeri by'umwihariko zigaragara mu turere 8 tw'umugi wa Bukavu by'umwihariko umugwa mukuru wa Kivu y'Amajyepfo mu ntara Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko uhana imbibi n'u Burundi, ariko by'umwihariko abatwara abantu nibo bishyura igiciro kiremereye cyane. Bavuga ko ubucuruzi bwabo bugirwaho rero ingaruka cyane cyane n'izi bariyeri zishyirwa hirya no hino ndetse ahantu hafi n'ahandi. Umushoferi w'umunyekongo utifuje yuko rero izina ryiwe ritangazwa yarabwiye abamenyesha makuru ba COS Medias Burundi ati kuva Uvira kugera Masisi ndetse no kuva kugera Misisi zira kuva Misisi kugera Uvira turagomba kwishyura amahera agera ku bihumbi by'umwihariko 100 y'amahera y'abanyekongo nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Amakuru akomeza kugenda aradusomera by'umwihariko ati nuko turimo kuturakorera mu gihombo. Ntabwo ari we wenyine rero witotombera cyangwa widogera ibyo bintu kuko n'uwiswe Ela rero afite imyaka 30 akomoka ibijombo aravuga ko rero agomba kwishura byibuze amadolari 10 kugira ngo by'umwihariko urugendo rwiwe agiye kujya iyo agiye muri Uvira rubashe kuba rwogenda neza. Hagati y'urugo rwe ndetse na Uvira bariyeri zirimo n'izirindwi zirereye muri Mitanda, Buhondo, Biziba, Kirungu, Nyarubwe ndetse na Kijaga. By'umwihariko akavuga ko ari ibintu biteye impongenge. Umusaza w'imyaka ishika kuri 60 rero byinubira aragira ati kuri ubu ngubu rero bariyeri twishyura by'umwihariko twishyura amafaranga ashika ku bihumbi by'umwihariko 3. Arongera akitotombera ati n'abana barishyura muri kano karere by'umwihariko abanyagihugu bacibwa ingurane ndetse n'ingabo ndetse n'imihari yitwaje ibigwanisho.
muri territoire za Uvira rero Fizi, Mwega, Shabunda ndetse na Karehe abanyagihugu baramagana gusahurwa imitungo yabo n'abo basirikare ndetse n'abapolisi mu gihe by'umwihariko tutashobora by'umwihariko kubona amahera yo kubaha buri munsi. Abandi baravuga ko by'umwihariko na nyuma yo kwishyura aya mahera by'umwihariko kugira ngo batambuke birirwa rero ibyo bibwa ibyo bafise kandi by'umwihariko hafi y'izi bariyeri nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Amakuru akomeza kugenda aradushikira rero canga akomeza kugenda aradusumira nuko kugeza magingo yangazi ngandiko hano ku butaka bwa Republika ya Ntwari Rusange ya Kongo hakomeza kugenda haribonekeza by'umwihariko ibibazo bikomakomeye cyane bigendanye n'umutekano muke cyane, ndetse abatari bakeya bakaba bariko baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko batewe impungenge n'ibikorwa nk'ibyo ngibyo bikomeza biribonekeza. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradushikira cange akomeza kugenda aradusumira rero nuko inzego z'umutekano nga muri Kivu y'Amajyepfo zikomeza kugenda ziriyamirizwa. Ni mugenga muri Kongo habarugwa imihari igitandukanye ikorera ku butaka bwa Kongo by'umwihariko bivuga ko iteye impungenge ndetse nateye ikibazo gikomakomeye cyane, ndetse batari bakeya bakaba bariko barababazwa ndetse banagaragaza ko by'umwihariko babangamiwe n'ibyo